Helo, dwi'n cymryd a chi'n edrych ar y fideo yma heddiw i trio gwneud penderfyniad ynglyn â pa bwnc i astudio i'ch gradd a hefyd ym mha brifysgol i astudio y pwnc yna. A dwi yma i helpu chi gwneud y penderfyniad yna ynglyn â beth sydd ganddo ni i gynnig i chi ym Mhrifysgol Bangor. Felly mae gennych chydig o sleidiau dwi isio dangos i chi heddiw a dwi'n gobeithio wnewch chi ffeindio nhw yn ddefnyddiol. Felly gan ddechrau efo cyflwyniad bach o ran pw dwi. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, Sarah Clos Davies ydw i. Dwi wedi gweithio yn y diwydiant cyfrifeg a threthiant ers rhyw 15 mlynedd cyn mi ddechrau dysgu ym Mhrifysgol Bangor yn 2008. Ac ers hynny, dwi wedi bod yn dysgu nifer o fodiwlau gwahanol i gynnwys cyfrifeg ariannol, cyfrifeg rheolaethol, trethiant hefyd, mynd ar draws o bob un flwyddyn, o blwyddyn 1, 2, 3 a hefyd gradd meistr. Dwi hefyd yn ei gwaith ymchwil yn y maes cyfrifeg a threthiant ac yn tiwtor personol i sawl myfyrwyr. Felly gan ddechrau hefo y pwnc ei hun, hynny yw cyfrifeg. Be ydi o? Felly mae rhai ohonoch chi hefo syniad da o be ydi cyfrifeg yn barod ac efallai mae rhai ohonoch chi ddim yn siŵr. Ond jyst i fod yn glir, be ydi cyfrifeg ydi broses o adnabod a mesur a wedyn cyfathrebu gwybodaeth ariannol ynglyn â unigolion neu busnesau. Mae busnesau yn gorfod cynllunio i wneud yn siŵr bod mae ganddyn nhw ddigon o arian i dalu eu gweithwyr, i dalu cyflenwyr, i dalu eu trethiant i'r llywodraeth ac i dalu unrhyw log yn ôl i'r banc ac yn y blaen. I wneud yn siŵr mae 'na ddigon arian yna nes ymlaen i'r flwyddyn nesaf ac y flwyddyn wedyn yn y dyfodol yn wneud siŵr maen nhw'n llwyddo. Does na dim busnes sydd heb gyfrifydd. Ffordd arall i edrych ar cyfrifeg ydy bod mae o fel asgwrn cefn i busnes. Os ydych chi'n cymryd busnes sydd fel canolfan efo adrannau gwahanol ynddo fo. So fyddwch chi ddychmygu busnes sydd yn gwersi er enghraifft dillad mewn un safle o'r adeilad. Dudwch mae o hefyd hefo cegin a caffi yng nghefn yr adeilad i gwsmeriaid. Dudwch hefyd mae'r busnes yna hefyd yn gwersi dodfran ac offer i'r tŷ, i'r cartref hefyd. Felly mae adrannau gwahanol i'r un busnes yma. A fel cyfrifydd, rydych chi angen cynllunio wneud yn siŵr bod yna ddigon o arian i bob un o'r adrannau yna. Ar diwedd y dydd busnes, rydych chi hefyd fel cyfrifydd angen cofnodi faint o arian sy wedi dod i fewn ym mhob un o'r adrannau yna gan y cwsmeriaid gwahanol. A felly mae bob un adran mewn ffordd yn uned ariannol ar ben eu hunan. Ond hefyd maen nhw'n gysylltiedig â'i gilydd. Felly mae arian sydd wedi cael ei cynhyrchu mewn un adran yn ella yn helpu cyllido adran gwahanol o fewn y busnes yna, o fewn yr adeilad yna. Felly mae 'na lif arian felly yn mynd yn symud o un adran i'r llall tu fewn i un busnes. A mae rhaid i rywun gallu wneud y gwaith yma. Mae rhaid i rywun gallu fynd ati i gyfri'r arian, hefyd cydnabod yr arian a cofnodi'r arian a cyfathrebu y trafodion yma i gyd sy'n mynd ymlaen tu mewn i'r busnes. A'r cyfrifydd, rôl y cyfrifydd ydy hynny. A felly mae'r cyfrifydd yn mynd ati i greu be da ni'n galw'n datganiadau ariannol, er enghraifft mantolen, datganiad incwm, datganiad llif arian. Mae bob un busnes gyda'r datganiadau penodol yma. A mae'r cyfrifydd yn creu ac yn paratoi y datganiadau yma bob blwyddyn i un busnes. Ond hefyd, mae'r datganiadau yma yn
gallu gael ei gyrru I sefydliadau eraill tu allan i'r busnes, er enghraifft y llywodraeth. Mae'r llywodraeth gyda diddordeb mawr I wybod faint o elw a faint o arian sydd gan busnes. Ac yr unig ffordd o gwybod hynny ydy wrth edrych ar y datganiadau ariannol yma sydd wedi cael ei greu gan y cyfrifydd. Enghreifftiau eraill ydy dim jyst ar llywodraeth, ond banciau, cyflenwyr a hefyd eich gweithwyr chi. Mae nhw hefo diddordeb hefyd I edrych ar datganiadau ariannol I wneud yn siŵr bod mae yna arian yn llifo ac yn dod I fewn ac allan o'r busnes. Mae hwn yn mynd yn ehangach hefyd. Er enghraifft efallai mi fyddwch chi'n gyfrifydd I gwmni sydd ddim jyst yn gweithio mewn dref ym Mhrydain, ond hefyd efallai mae'r cwmni yna hefo cangen neu hefo cwmni arall mewn gwlad gwahanol. A felly mae'r linciau ariannol yma a mae'r gwybodaeth ariannol yma, sef datganiad ariannol, yn cael ei trosglwyddo i drefydd gwahanol ac I llefydd gwahanol ar hyd y byd. Mae cyfrifeg yn asgwrn cefn I fusnes. Mae o fel pob petai yn network a mae hwnna di'r glyd sydd yn cysylltu ni gyd efo'n gilydd. Felly dwi wedi siarad ychydig bach amdan beth yw cyfrifeg a dwi'n gobeithio da chi'n ffeindio hwnna'n ddefnyddiol I chi. Ond sy'n mynd ymlaen wan I beth sy'n ganddo ni gynnig I chi ym Mhrifysgol Bangor. Ond mae Mhrifysgol Bangor wedi cael ei sefydlu ers dipyn o flynyddoedd yn ôl wan. Da ni yma ers dros 130 o flynyddoedd a mae hynny'n arwydd gadarn iawn bod da ni yn dda yn ein gwaith addysgu ac yn ein gwaith ymchwil. Rydym yn sefydliad bychain canolig. A mae hyn yn awgrymu bod rydym yn gallu cynnig darpariaeth addysgu I chi sy'n bersonol I chi. Mae'n sefydliad reit fach, felly da ni'n dod I nabod ein myfyrwyr ni'n dda iawn ac felly rydym yn gallu mynd ati I gynnig gwaith addysgu sydd yn canolbwyntio ar eich anghenion personol chi. Mae'n bwysig I ni ym Mhrifysgol Bangor bod mae myfyrwyr yn taro balans effeithiol rhwng eu gwaith academaidd nhw a chymdeithasu gyda'i ffrindiau. Felly, diom syndod bod Mhrifysgol Bangor wedi dod orau felly yn Mhrydain yn ein clybiau da ni'n gallu gynnig I myfyrwyr. Fel ydych chi'n gweld ar y sleid yma'n hyn, mae ganddo ni sawl clwb gwahanol o gwmpas 200 o clybiau ar gael. Felly, os ydych chi yn berson actif, os ydych chi'n hoff o chwaraeon, neu os ydych chi ddim mor actif â hynny a ydych chi efo gyda diddordeb mewn drama, neu ffotograffiaidd neu rhywbeth arall, mae ganddo ni restr eang fawr o glybiau mi fedrach chi aelodi mewn a gwneud mwy o ffrindiau yn y brifysgol. Felly pam Bangor yn ei hun lly? Nid jyst y brifysgol, ond beth sy'n dda amdan Bangor ydy, mae o'n lleoliad brydferth iawn. Mae o'n wych o le I wneud eich astudiaethau. Mae ganddo ni gymaint o bethau sydd ar gael I chi ym Mangor. Mae ganddo'n llety safonol iawn ym Mhrifysgol Bangor hefyd, gyda sicrwydd bod mae bob un myfyriwr israddedig. Da ni sicrhau mae yna llety I chi yn flwyddyn 1. A wedyn pan mae'n dod I blwyddyn 2 a 3, mae fyny chi os ydych chi eisiau aros yn y llety yna neu fynd ati i ffeindio llety eich hunan llun breifat, illa os ydych chi eisiau rhannu llety efo ffrindiau newydd er enghraifft ydych chi wedi wneud yn y brifysgol. Er mwyn astudio cyfrifeg yn Brifysgol Bangor, mi fyddwch chi yn myfyriwr yn yr ysgol fusnes, oherwydd yn yr ysgol fusnes da ni'n cynnig y darpariaeth yma. Mae'r ysgol fusnes, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin o'ch blaen chi, wedi bod yn llwyddiannus iawn I cael lleoliad uchel iawn mewn nifer o arolygon o ran addysg ac ein gwaith ymchwil drost y blynyddoedd. Felly, da ni'n, mewn geiriau eraill, da ni'n dda iawn yn ein gwaith addysgu ac yn gwaith ymchwil.
Un o'r rhesymau am hyn ydy fod sawl darlithwyr yn yr ysgol fusnes wedi dod o'r diwydiant. Felly mae ganddo ni sawl brofiad, blynyddoedd o brofiad yn gweithio yn y maes busnes cyn i ni ddod i'r brifysgol. Gan hynny, mi ydych chi fel myfyrwyr yn manteisio'r hynny oherwydd rydym ni yn dod â'n profiad ni o'r gweithle i fewn i'n darlithoedd ni. Ac hefyd ein gwaith ymchwil. Mae sawl darlithwyr yn yr ysgol fusnes yn cynnal gwaith ymchwil amserol ar hyn o bryd. Da ni'n gwneud gwaith ymchwil gyda busnesau lleol a busnesau rhyngwladol ac hefyd hefo'r llywodraeth. Ac o hynny, o ganlyniad, mae'r gwaith yna, fel dwi'n deud, yn dod i fewn i'n darlithoedd ni, ond hefyd mi rydym ni'n creu erthyglau academaidd, a mae rhai ohonyn ni hefyd wedi ysgrifennu gwers lyfrau, mi fysa'ch chi wedyn fel myfyrwyr yn gallu defnyddio fel rhan o'ch astudiaethau. Hefyd yn yr ysgol fusnes, rydym yn gallu cynnig astudiaethau drwy'r gyfrwng y Gymraeg. Mae ganddo ni sawl darlithwyr yn yr ysgol fusnes o gwmpas 10 sy'n gallu cyfathrebu gyda chi a addysgu a cynnig darpariaeth addysgu drwy'r gyfrwng Gymraeg hefo chi. A mae hyn yn bwysig oherwydd mae yna galw mawr rwan yng Nghymru er mwyn gallu llenwi'r bwlch o ran cynnig gwasanaethau cyfrwng Cymraeg yn y maes cyfrifeg a threthiant. Nid jyst yn y sector cyhoeddus, ond hefyd yn y sector breifat. Er enghraifft pan o'n ni'n gweithio fel cyfrifydd blynyddoedd maith yn ôl, mi o gen i cleientiaid bach a mawr, busnesau bach a busnesau mawr lly, oedd yn gofyn am datganiadau ariannol gael ei baratoi drwy'r gyfrwng y Gymraeg. Oedd rhaid i mi lenwi ffurflenni treth drwy'r gyfrwng y Gymraeg. Siarad gyda'n cleintiau, sgwennu adroddiadau drwy'r gyfrwng y Gymraeg iddyn nhw hefyd. Ac os yswn i'n methu wneud hyn, mi fyswn i'n colli'r cleient. Felly mae yna galw mawr am y math yma o waith. A felly os da chi'n dod i'r ysgol fusnes, mi fedra ni roi y sgiliau a'r gwybodaeth yma i chi gallu cynnal gwasanaethau cyfrwng Cymraeg i cleintiaid, i'ch cwsmeriaid chi, sydd yn mynd i roi chi reit ar ffrynt y ciw o ran ffeindio swydd ar ôl eich gradd. Mi rydym ni hefyd yn yr ysgol fusnes hefo perthynas agos iawn hefo busnesau lleol a rhyngwladol er mwyn helpu chi gallu cael profiad gwaith yn ystod eich astudiaethau yn yr ysgol fusnes. Mi fydd hyn hefyd ar eid mantais i chi ddod i nabod busnesau oherwydd sa hyn efallai'n gallu bod yn cyflogwr potensial iawn i chi ar ôl i chi raddio yn yr ysgol fusnes. Mi ydym ni hefyd efo sawl darlithiwr sydd wedi ennill cymrodeiaeth addysgu dros y blynyddoedd. Da chi'n gweld un neu ddau ohonyn nhw'n dod i fyny wan ar eich sgrin. Ac dyma ni lun ohona fi wedi ennill cymrodeiaeth addysgu hefyd. Mae hwn yn dynol wan i 2013. A beth ydy hwn ydy gwobr rhagorol yn gwaith addysgu. A mond ychydig bach iawn o darlithwyr ar hyd y brifysgol i gyd sydd yn ennill hein bob blwyddyn. A mae gan ni sawl darlithiwr sydd wedi ennill y gwobr yma just yn yr ysgol fusnes ei hun. Un peth arall i nodi, un peth pwysig iawn hefyd i nodi o ran y maes cyfrifeg a threthiant, ydy bod yn yr ysgol fusnes, da ni wedi llwyddo i gael nifer o esgusodiadau o aroliadau cymwysterau proffesiynol. Hynny yw, i rhai ohonach chi sydd gyda diddordeb i fod yn gyfrifydd ar ôl i chi raddio, mae gwneud gradd mewn cyfrifeg ddim yn meddwl da chi'n mynd i fod yn gyfrifydd siartedig neu gyfrifydd cymwys ar ôl eich gradd. Ar ôl eich gradd, da chi wedyn yn gorfod mynd ati i astudio a pasio
rhagor o arholiadau gyda cyrff proffesiynol yn y maes cyfrifeg ar ôl eich gradd hefyd. Gan hynny, mae hynny'n feddwl bod mae ganddoch chi mwy o flynyddoedd i fynd ar ôl eich gradd i chi fod yn gyfrifydd gymwys. Ond, y newyddion da ydy fod mae'r ysgol fusnas wedi llwyddo i'ch esgusodi chi rhag gwneud nifer o'r arholiadau cymwysterau yma gyda nifer o'r cyrff proffesiynol cyfrifeg yma. Dwi'n rhestru rhai o'ch blaen chi wan ar y sgrin. Er enghraifft, un o'r cyrff proffesiynol cyfrifeg sydd yn enwog ar draws y byd ydy'r ACCA, sef yr Association of Chartered and Certified Accountants. Er mwyn fod yn gymwys gyda'r ACCA, mae rhaid i chi basio nifer fawr o arholiadau lle, ond da ni wedi gallu eich esgusodi chi o 8 arholiad yn barod. Chi'n gallu mewn ffordd neidio drost hynny a mynd syth i'r arholiadau sydd ar ben, sydd ar ôl i wneud. Felly, mewn ffordd mae'n safio dipyn o amser i chi, a felly da chi'n gallu sgipio'n syth i wneud chydig bach mwy arholiadau gyda'r ACCA, a mi fyddwch chi wedyn yn gyfrifydd gymwys y mwy sydyn a fysa'ch chi heb wedi gallu gael yr esgusodiadau yna. Mae yna mwy o wybodaeth amdan hynny ar wefan yr Ysgol Fusnas i chi. A felly dyna ni. Dwi'n gobeithio rydych wedi ffeindio'r fideo yma'n ddefnyddiol i helpu chi wneud penderfyniad. Mae, fel dwi'n deud, mae yna ragor o wybodaeth ar gael i chi ar wefan yr Ysgol Fusnas. A diolch yn fawr iawn i chi am wrando, a dwi'n gobeithio mi wna i eich cyfarfod chi yn fuan iawn.